大家好，欢迎大家收看。今天要讲的是中文的声母。那中文的声母一共有几个呢？我们来认识一下。中文的声母一共有23个。我们看起来这是一共有23个。 Peb los mus kawm txog cov phab nyas xab nab nyob rau hauv phaj xaj Suav uas yog li ne, tag nrho muaj pes tsawg tus yom. Raws li qhov nej ntsia pom ntawm no tag nrho yog muaj 23 tug, 23 tug. Yog li ntawd phab nyas xab nab tiag tiag nws muaj 21 tug xwb los npuaj rau ob tug xwm xws li W thiab V ntawm no. Npuaj qhaub kas tag nrho yog muaj 23 tug yom. Yog li ntawd phwj tsis pub kom nkim lub sij hawm kuv los mus coj peb los mus twm ib tug zuj zus yom. Tom qab twm lawm kuv yuav sau cov niam ntawv Nplog los thiaj xiam kom nej paub hais tias yuav tawm lub suab li cas tiag tiag yom. Ho tus twg ho tsis muaj los peb mam ho los nyuam tuas yaj rau yom. Tus thib ib, tus thib ib no lawv hais tias puab, puab. Nej yuav tsum tawm xiam tus po na, tus po na. Puab, phuab, phuab, nej yuav tsum tawm xiam tus pho. Muab, muab, nej tawm xiam tus mo. Fuab, fuab, nej tawm xiam tus fo. Twb, twb, tawm xiam tus to. Thwb, thwb, nwb, nwb, lwb, lwb, kwb, kwb, khwb, khwb, hwb, hwb. Yog li qhov no mus nws tsis muaj ces kuv yuav tsis thiaj xiam lawm. Tus twg muaj kuv thiaj tus ntawd xwb yom. Tsib, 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 tshib, tshib, xib, xib. Tag li no, tau pem hauv no. Tswb, tswb, tshwb, tshwb, swb, swb, zwb, zwb. Los hais qhov tawm me ntsis suab kiau kam cov ntawm no na yom, pawg no na, tus tswb no. Tus tswb no peb phaj xaj Hmoob peb muaj kiag na, ib yam li tias tswb nyuj tswb twm no na. Tswb nyuj tswb twm no ces tswb, tus no mas tshwb, tshwb no ces ib yam li tshwb faj, yog ib yam peb twb muaj lo lus tias tshwb, ib yam npua tsis noj qhauv npua pheej tshwb, peb tias tshwb. Swb, swb, swb no ib yam li swb mus swb los, no yog av swb pob zeb swb ntawd na yom. Yog li zwb no peb kuj tsis tau muaj. Zwb no tej zaum kuj ua zib kuj ua li cas los kuj muaj na yom, nej tawm tias zwb no. Yog li los tus hauv qab no, txwb, txwb, txhwb, txhwb, xwb, xwb. Txhob loos os, tus saum no mas yog xib, ho tus no mas yog xwb no. Yog muab hais los yog ob tug no tawm xo yam nkaus tiam sis tus saum no mas yog xo xab laj ib xib, xo xab laj wb xwb no. Zoo ntawd lawm. Yog li ob tug hauv kawg no, tus hauv kawg no yog ub, ub, ib, ub, ib no na yom. Zoo no, peb rov qab los mus nyeem ib lwm ntxiv thiab yom. Tus thib ib no yog puab, phuab, muab, fuab, twb, thwb, nwb, lwb, kwb, khwb, hwb, cib, cib, xib, tswb, tshwb, swb, zwb, txwb, txhwb, xwb, ub, ib. Vam thiab cia siab tias nyob nej sawv daws yuav laib yom, peb sib ntsib li no, peb sib ntsib dua, nyob zoo, bye bye.